Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa lagi di channel Warga Sehat. Bagaimana kabar kalian? Semoga kabar kalian baik-baik saja dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi tips atau cara mengatasi tenggorokan sakit atau gatal menggunakan bahan yang cukup mudah, yaitu garam dan 1 gelas air hangat. Oke, yuk simak terus videonya sampai akhir. Namun sebelum saya berlanjut, jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Juga aktifin tombol loncengnya sampai terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu akan informasi terbaru dari channel kami. Terima kasih. Oke, langsung saja. Bagaimana caranya? Caranya yaitu cukup mudah dan simple. Kalian bisa menuangkan garam tersebut ke air hangat menggunakan 1 sendok makan saja. Seperti ini. Kalian tinggal mengaduknya. Baik, kalian berkumur-kumur 3 kali saja ya. Di pagi hari, siang hari, dan malam hari. Lakukan cara ini hingga rutin, hingga sakit yang dirasakan di tenggorokan kalian membaik. Oke, sekian informasi dan video yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Dan jangan lupa di-share, klik tombol like-nya, dan juga subscribe. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.